Txij nkawm tus cag txooj yog dab tsi? Txoj kev sib zeb yoog yog txij nkawm tus cag txooj. รากฐานคู่ชีวิตคืออะไร การปรับตัวเข้าหาคือรากฐานคู่ชีวิต Tej tub tej ntxhais tej me ntxhais vauv, cuab pob ntseg mloog ntawm no, thaum nej nyuam qhuav pib ua neej yog ntshaw lub neej zoo, tig ntsej los mloog nej niam qhuab nej txiv qhia. Nej niam nej txiv ua neej tug kav tug los lawm 37 xyoo, ua neej laus nkoos. Tub ntxhais hlob tiav niam tiav txiv pib ua neej zom zaws, tso nej mus kawm txuj mab txuj sua los ntev. Hnub no nej hlob tag lawm tig rov los mloog nej niam qhuab txiv qhia. Kev ua neej txij neej nkawm yuav kom zoo nej yuav tsum sib zeb yoog kom tau los ua tus cag txooj. Niam tso niam txoj kev mus khauj plab khauj npas caum phooj ywg, txiv tso txiv txoj kev mus ncaws qaib mus loj leeb tua nas tua noog mus tsham phooj ywg ua si haus dej haus cawv. Tso kom tau tseg kom tau yoog kom tau los ua ib txooj ib txwm los txog los cog tus txuj tswj siab ua tus สัจจะปฏิญาณคู่ชีวิต รักสันโดษ los ua tus txooj cag tim tseev, muaj tim tseev kev sib hlub mam mus khwv nyiaj tau nyiaj neej thiaj nyob.